Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Aml-Oed rhithiol Eglwys Dewi Sant ar y 4 Sul ar 15 wedi'r Trindod. Ein thema bore ma yw ceisio daioni a gwneud I rhywun arall wenu. Deiwn ger dyfron yn awr, i'th glodfori Iesu mawr. Deiwn ger dyfron yn awr, i'th glodfori Iesu mawr. I olchi ti am yr haf a ffrwythau ac yn haiaf. Rofwn I ti foliant glan, diolch arglwydd yw ein can. Clod a mawl a fohi ti am gofio'r byd eleni. Diolch I ti arglwydd yw, am gynhaliaeth popeth fyw. Am gynhaiaf yn ei bryd I borffi plant yr holl fyd. Rofwn I ti foliant glan, diolch arglwydd yw ein can. Clod a mawl a fohi ti am cofio'r byd eleni. Ffrwyth y berllan cnwd yr ar, hyd y meisydd blodau har. Diolch I ti arglwydd am ddiod ac am bara. Rofwn I ti foliant glan, diolch arglwydd yw ein can. Clod a mawl a fohi ti am gofio'r byd eleni. Diolch am y ford mor llawn yn y bore a'r prynhawn. Rofwn io'r ein mawl I ti o arglwydd pob daioni. Roddwn I ti foliant glan, diolch arglwydd yw ein can. Clod a mawl a fohi ti am gofio'r byd eleni. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Cydweddiwn. Dad nefol, y mae pob calon yn agored I ti, ni allwn guddio un dim o ddiwrthit, glanhanu a fflam d'ysbryd glân, mwyn I ni dygaru a thaddoli'n ffyddlon, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd, dymunwn agosau atat, ond yr ydym yn ymwybodol o'r pechodau hynny sy'n rhyngom o thi, felly cyffeswn, ein pryderon a'n gofidiau, a gofynnwn am iachad, ein geiriau a'n gweithredoedd anestyriol, a gofynnwn am uniondeb, ein meddyliau a'n cymhellion cymysg, a gofynnwn am byrdeb, ein haniddigrwydd a'n heiogrwydd, a gofynnwn am dangnefedd. Dad Tregarog, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, y mae'n wir ddrwg gennym, yr ydym yn edifyrhau ac yn troi ata ti, adnewyddau'n bywydau trwy dysbryd, ar ddelw Iesu Grist ein gwaredwr, gogoniant denw sanctaidd. Amen. Yr holl alluog ddew a drigyrha wrthych, maddau chwi a chryddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Jubilate, jubilate, canu canolfan nawn i'r arglwydd. Jubilate, jubilate, gweifwn gyda'n gilydd mol o neb. Dewch I mewn i'w byrth a dihol, hiw gyntefau awn dan ganu. Jubilate, jubilate, jubilate Deo. Y colect ar gyfer y 4 Sul ar 15 wedi'r Trindod. Gweddiwn. O Dduw gan na allwn heb o ti dyfodloni di, yn dy drigaredd cyniata fod i'th ysbryd glân ym mhob peth gyfarwyddo a lliwio ein cylonau, trwy Iesu Grist ein harglwydd sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen.
Darlleniad o lyfr Amos. Y maent yn casáu'r un a na farn yn y porth, ac yn ffeiddio'r sawl a lefaran onest. Felly, am I chwi sathrydd clawd, a chymryd oddi arno ei gyfran gwenydd. I chwi godi tai o gerig nadd, ni chewch fyw ynddynt. I chwi blannu gwynllanoedd hyfryd, ni chewch yfed ei gwyn. Canis gwn mor niferus uwch troseddau, ac mor fawr uwch pechodau. Chwi sy'n gwrthrymu'r cyfiawn, yn derbyn llwg wobr, ac yn troi amaeth y tlawd yn y porth. Felly tawed y doeth ar y fath amser, canis amser drwg ydyw. Ceisiwch ddaioni ac nid drygioni, fel y byddwch fyw, ac y bydd yr arglwydd diw'r lluoedd gyda chwi fel yr ydych yn honni ei fod. Casewch drygioni, carwch ddaioni, gofalwch am farn yn y porth, efallai y trigarha'r arglwydd diw'r lluoedd wrth weddill Joseph. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Marc, gogoniant I tŷ o arglwydd. Wrth iddo fynd i'w daith, rhedodd rhyw ddyn ato a phenlinio I flaen a gofyn iddo, athro da, beth aw na fi etifeddu bywyd rhagwyddol? A dywedodd Iesu wrtho, pam y rwyt yn fy ngalw I yn dda, nid oes neb da ond un, sef Duw. Gwyddos dy gorchmynion, na ladd, na odyneba, na ladrata, na chamddystiolaetha, na chamgolleda, anrydiedda dy dad ath fam. Meddai yntau wrtho, athro, yr oedd wedi cadw'r rhain I gyd o'm ieuenctid. Edrychodd Iesu arno ac fe'i hoffodd, a dywedodd wrtho, un peth sy'n eisiau ynot, dos, gwerth y cwbl sydd gennyt, a dyroi'r clodion, a chei drysor yn y nef, a thyrd, canlyn fi. Cymylodd ei wedd ar y gair, ac aeth ymaith yn drist, oherwydd yr oedd yn berchen meddiannau lawer. Edrychodd Iesu o'i gwmpas ac meddai wrth ei ddisgyblion, mor anodd fydd hi'r rhai cyfoethog fynd I mewn I deyrnas Dduw. Sefyrdanwyd y disgyblion gan ei eiriau, ond meddai Iesu wrthynt drachefn. Blant, mor anodd yw mynd I mewn I deyrnas Dduw, y mae'n haws I gamel fynd trwy grau nodwydd, nag I rywun cyfoethog fynd I mewn I deyrnas Dduw. Synasant yn fwy byth, ac meddent wrth ei gilydd, pwy yntai all gael ei achub? Edrychodd Iesu arnynt a dywedodd, gyda dynion y mae'n amosibl, ond nid gyda Duw. A mae pob peth yn bosibl gyda Duw. Dechreuodd Pedr ddweud wrtho, dyma ni wedi gadael pob peth ac wedi dy ganlyn di. Meddai Iesu, yn wir rwy'n dweud wrthych, nid oes neb a dawodd di, neu frodyr, neu chwiorydd, neu fam, neu dad, neu blant, neu diroedd, fy mwyn I ac mwyn yr Efengil, na chaiff dderbyn ganwaith cymaint yn awr
yn yr amser hwn, yn dau a brodyr a chwiorydd a mamau a phlant a thiroedd ynghyd ag erledigaethau, ac yn yr oes sy'n dod fywyd rhagwyddol. Ond bydd llawer sy'n flaenaf yn olaf, a rhai olaf yn flaenaf. Dyma efengil yr arglwydd, moliant i ti o Grist. Cymylodd ei wedd ar y gair, ac aeth ymaith yn drist, oherwydd yr oedd yn berchen meddiannau lawer. Yr ail adnod ar 20 o'r 10 bennod o'r efengil yn ôl Sant Marc. Ydych chi wedi meistrioli defnyddio emojis eto? Y wynebau bach melyn hynny sy'n cyfleu teimladau ac emosiynau ac sy'n cael ei gosod fel arfer ar ddiwedd neges testun neu neges ar WhatsApp neu un o'r cyfryngau cymdeithasol eraill. Cyn y cyfnod clo, ychydig iawn o ddefnydd awnes i o emojis, ond erbyn hyn mae bron pob neges fer dwi'n ei hanfon yn cynnwys emoji bach ar y diwedd. Maen nhw'n gallu bod yn ddefnyddiol iawn i'n helpu ni ddihongli ystyr neges fer ysgrifenedig. Maen nhw'n gallu bod yn ddigri hefyd, ac mae'r emoji iawn yn y lle iawn yn gallu gwneud i ni wenu a chwerthin yn braf. Mae'n gallu bod yn anodd ar y degau wrth ddarllen neges i wybod a yw rhywun yn bod yn ddoniol neu'n ddifrifol, yn drist neu'n hapus. Wedi'r cyfan, pan dyn ni'n siarad â rhywun dros y ffôn, fe allwn ni ddweud llawer am hwyl y person hwnnw a dihongli ystyr ei eiriau wrth wrando ar ei lais. Wrth wrando ar lais rhywun, fe allwn ni ddweud yn weddol gyflym a yw'r person yn hapus neu'n drist, yn grac neu'n teimlo'n chwaraeus. Mae hwyliau'r person i'w clywed yn ei lais. Ond pan dyn ni'n siarad â rhywun wyneb yn wyneb, nid yn unig mae dan ni'r geiriau a'r llais, ond mae dan ni'r wyneb hefyd i helpu ni ddehongli ystyr y sgwrs. Oherwydd mae ein hwynebau yn cyfleu llawer amdanom ni, yn enwedig ein teimladau ar y pryd. Mae'n anodd cadw ein teimladau rhag ymddangos ar ein hwynebau, boed hynny'n hapusrwydd, diolch, cyffro neu frwdfrydedd, neu boed hynny'n adfodlonrwydd, tristwch, poen, blinder, dig neu siom. Dyn ni'n defnyddio ein corff cyfan i gyfwrthrebu ag eraill. Ychydig iawn o bobl sydd ar gallu i gadw ei gwir deimladau rhag ymddangos ar ei hwynebau. Mae ein hwynebau yn gallu cyfleu llawer mwy eraill nag y gall ein geiriau yn unig. Yn yr oes o gyfarthrebu trwy ddefnyddio negeseuon testun, dyna un o'r resymau pan fod emojis wedi dod mor boblogaidd, oherwydd yr ydym yn awyddus i gyfleu ein teimladau i eraill wrth gyfarthrebu yn nhw, hyd yn oed mewn neges fer ysgrifenedig. Mae'r awydd ynom, hyd yn oed yn yr oes ddigidol hon sydd ohoni, pan does dim rhaid i ni siarad a'n gilydd wyneb yn wyneb,
i ddangos a chyfleu eraill ein teimladau, yn enwedig pan fod rhyw neges wedi gwneud ni chwerthin, neu ein tristau, neu'n syfrdanu. Mae'n rhaid i mi gyfaddef wrth ddarllen yr Efengil heddiw am y dyn cyfoethog a ddaeth at Iesu ac adawodd a'i wedd wedi ei chymylu, fe wnes i feddwl am yr emoji o'r wyneb trist. Y llygaid yn edrych tu ai lawr ar gwefusau yr un modd. Ond beth oedd wedi peri iddo gael cymaint o siom tybed? Roedd y dyn hwn wedi dod at Iesu yn wen o glist i glist, yn llawn brwdfrydedd, be redodd at Iesu a phenlunio o'i flaen. Roedd y dyn hwn mor hapus ei fod wedi cyfarfod ar Iesu o'r diwedd. Roedd yn hollol ddidwyll ei gymhelliad, roedd yn ddyn oedd yn cymryd ei fywyd a'i ffydd o ddifrif ac yr oedd am wneud ei orau. Beth a wnaf i etifeddu bywyd rhagwyddol oedd ei gwestiwn i Iesu. Yn ymateb iddo, dyma Iesu yn rhestru'r 10 gorchymyn, na ladd, na odineba, na ladrata, yn rydeddad y dad a tham ac yn y blaen, y gorchmynion moesol hynny sy'n gofyn i ni barchu eraill a bod yn deg i eraill. Dwi'n siŵr roedd ymateb Iesu wrth fodd y dyn hwn, ac fe allwn ni ddychmygu gwen hunanfodlon yn dod i'w wyneb wrth iddo ateb Iesu a dweud athro, a roedd wedi cadw'r rhain i gyd o'm ieuenctid. Yn wir, doedd y dyn hwn ddim wedi gwneud niwed i neb erioed. Roedd yn byw bywyd digon parchus, dilychwyn a difau. Bydde neb yn gallu ei gyhuddo o dorri un o'r gorchmynion mawr. O ddarllen y darn yn ofalus, fe welwn ni yr oedd Iesu ei hun yn ei hoffi, yn gweld ei ddidwylledd a'i frwdfrydedd. Ond nad oedd y dyn hwn wedi gwneud niwed i neb, doedd e ddim chwaith wedi gwneud unrhyw dda dros rhywun chwaith. A dyma lle dyn ni'n dod at wraidd galwad Iesu ar y dyn hwn. A mae galwad Iesu'n alwad i wneud da a daioni, i ddefnyddio ein gallu ein doniau ein harian hyd yn oed, mwyn bod o fydd a chymorth i eraill. Yn ein darlleniad o'r proffwyd Amos, fe welwn ni y proffwyd yn gosod pwyslais mawr ar gyfiawnder cymdeithasol. Fe welodd yn ei ddydd y ffordd yr oedd pobl yn barod i sathru dan draed eraill, yn enwedig y tlawd, mwyn crynhoi cyfoeth a phethau da iddynt eu hunain. Nid digon da i'r proffwyd Amos oedd cadw'r gorchmynion ac eto yn gwneud nemor dim i helpu'r rhai a oedd yn cael ei gorthrymu. Galwodd y proffwyd Amos ar bawb i geisio daioni, cerwch daioni meddai, a chaseuwch ddregioni. Mae ceisio daioni yn golygu gwneud daioni, nid yw daioni yn digwydd ar ei ben ei hunan. Mae'n gofyn i bobl weithredu a gwneud yr hyn sy'n dda a'r hyn sydd o gymorth i eraill. Roedd y dyn a ddaeth at Iesu yn llawn brwdfrydedd yn digon hapus i gadw'r gorchmynion ar gair, na ladd, na ladrata, na cham ddystiolaetha, na cham gollheda. Ymatal rhag gwneud rygioni yw'r gorchmynion hyn. Ond mae'r gorchymyn mwy, card y gymydog fel ti dy hun, yn gofyn i ni wneud rhywbeth, yn gofyn i ni weithredu bydd rhywun arall. Dwi'n siŵr yr oedd Iesu yn gallu gweld wrth ddillad y dyn hwn ei fod yn ddyn cefnog a chyfoethog. Oedd y dyn hwn wedi defnyddio ei gyfoeth mwyn gwneud daioni tybed? Mwy na thebyg na oedd yr ateb, oherwydd fe gawn Iesu yn dweud wrtho, un peth sy'n eisiau ynot, dos gwerth y cwbl sydd gennyt a dyroi'r clodion a thyrd canlyn fi. Ond roedd hyn yn ofyn rhy fawr i'r dyn. Doedd e'n methu gwahanu ei hun rhag ei gyfoeth. Yr oedd ei gyfoeth yn bwysicach iddo na ddilyn Iesu. Doedd dim modd i'r dyn hwn gadw ei gyfoeth a dilyn Iesu, byddai meddwl y dyn ar ei feddiannau o hyd, ac nid ar eiriau Iesu. Y mae dilyn Iesu, mae gwneud daioni, yn golygu aberth ar y degau. Dyn ni'n hoffi'r syniad o gael ein torth a'i bwyta.
ond does dim modd gwneud y ddau. O fewn rhai wythnosau, bydd COP26 yn cyfarfod yn yr Alban i drafod yr argyfwng hinsawdd a'r penderfyniadau anodd bydd angen ei gwneud mwyn lliniaru effeithiau newid hinsawdd bydd ein planed ac yn bwysicach byth bydd ein cydddyn. Y gwir yw, dyn ni gyd am achub y planed, ond dyn ni'n hoff iawn o'n ffordd o fyw ar yr un pryd, a dydy'r ddau ddim bob tro yn cydgerdded a'i gilydd. Mae gwneud daioni yn golygu gwneud newidiadau ac aberthu ar y degau. Doedd y dyn ddim am ddewis, roedd y gofyn i werthu ei eiddo a'i rhoi'r clodion yn ormod iddo. Cymylodd ei wedd ac aeth ymaith yn drist oherwydd yr oedd yn berchen meddiannau lawer. Mae'n rhyfedd fel wedi gwneud y penderfyniad i gadw ei beddiannau. Roedd y syniad o fynd yn ôl iddynt bellach ddim yn dod â chysur iddo. Ac felly fe ddechreuodd Iesu ddysgu am gyfddoeth. Yn yr hen fyd yr oedd pobl yn credu bod cyfoeth yn arwydd o fendith Duw. Y mwyaf cyfiawn yng ngolwg Duw oedd rhywun y mwyaf cyfoethog ydoedd yn faterol. Ond nid felly yng ngolwg Iesu. Meddai, mor anodd fydd hi rai cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw, mor anodd wir ei fod yn haws i gamel fynd trwy grau nodwydd. Sy'n syniad hirt. Ni all unrhyw beth ond y defyn fynd trwy grau nodwydd. Ond dyna'r pwynt. Ni all holl gyfoeth y byd ein hachub ni. Gyda dynion mae'n amosibl. Duw sy'n achub, oherwydd gyda gef y mae pob peth yn bosibl. Os yr ydym yn ymddiried mewn unrhyw beth, boed ni ymddiried yn Iesu Grist, a'i ddilyn ef a cheisio daioni, fel y gallwn ni wneud i rywun arall wenu, gwen o apusrwydd, gwen o ddiolch, mwyn ei enw. Amen. Dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r credo. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, a greodd bopeth sydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist, a brynodd ddynol ryw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac ysbryd glân. Amen. Mae Duw yn ethro'r gwanwyn, ef yw awdur popeth byw. A chyhoedd a miwsig adar yn y coed mae da yw Duw. Mae ei ysbryd yn ymsymud eto dros y cread mawr. Bendigedig fyfor arglwydd, Halleluia nef a llawr. Dwed yr haf a'i fwy'n diriondeb, am ogoniant mawr yr ior. Mae hyfrydwch yn y mynydd, mae cyfaref yn y môr. Mae ei ysbryd yn ymsymud eto dros y cread mawr. Bendigedig fyfor arglwydd, Halleluia nef a llawr. Gwelir Duw yn lliwiau'r hydref, pan ei ddedor crwd ar grawn. Mae ei roddion yn y berllan, mae ei wyrth mewn sgib o'r mawn. Mae ei ysbryd yn ymsymud eto dros y cread mawr. Bendigedig fyfor arglwydd, Halleluia nef a llawr. Y mae Duw yng ngrym y gaeaf,
pan fo storm dros bant a bryn, ac fe welir ei ryfeddo pan fo'r llawr dan air a gwyn. Mae ei ysbryd yn ymsymud eto dros y cread mawr, bendigedig mawr arglwydd, Hallelujah nef a llawr. Gweddiwn, rhoddwr bywyd, meddyliwn am ein byd heddiw, lle gwelir cymaint o hunanoldeb a chyn lleied o gyfiawnder. Gweddiwn dros y rhai sy'n cael eu cymell gan arian, tra bo ystyriaethau eraill yn cael eu gwthio o'r neilltu. Gofynnwn am drigaredd o'r newydd ymhlith y rhai y mae eu cylonnau wedi eu canoli ar eu mantais eu hunain, a hynny anfantais i eraill. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros sefyllfaoedd y clawsom amdanynt yr wythnos hon, lle mae drigioni a llygredd yn teirnasu, a lle mae'r rhai nad oes ganddynt ond ychydig, yn cael ei sathru dan draed y rhai grymus. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gofynnwn am ei tholeini lewyrchu'r llefydd tywyllaf, yr ardaloedd yn hysbell a greithir gan ddioddefaint na wyddom amdano, y gwewir meddwl tu ôl i ddrysau caeedig parchusrwydd, y drigioni a llechu tu mewn i galonnau pobl. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros ein harweinwyr a chynlluniau COP26. Roedd oethineb wrth iddynt arwain, roedd ewrder wrth iddynt weithredu, roedd y falbarhad wrth iddynt dderbyn gwrthwynebiad. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Iesu, trechais dy tywyllwch trwy ei wynebu ar y groes ac yn atgyfodi fywyd disglair eto. Boed i ni fod yn glidwyr dy obaith, gan ddilyn ôl dy draed di. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. A gweddiwn gyda'n gilydd. Nefol dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad, ac am bob hapusrwydd y gall rieni a phlant a'i rannu. Gofynnwn am eithgariad ein hamgylchynu, a thofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod y dangnefedd bob amser. Arglwydd yn dy drigaredd, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis ei ddot ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. O peth ymhell ac agos sy'n dangos Dewi'r byd, ei enw sydd yn aros ar waith ei law i gyd. Fe am naeth y seren yn disglair yn nen, fe am naeth y ddeilen yn wyrddlas ar y pren, ar ei drig ar reddau ar adim oll yn byw, gan hynny dewch a llawen hewch, gan sta i'w Dyw. Mae
Mae'r nefoedd a'i chymhalau o dan ei gadarnhaw. Mae'n rhoddi'r haelwen olau, mae'n rhoddi gwyth a glaw. Mae gwyntoedd o'r y gaeaf yn ifydd I foheb, ac mi ddawyn cenhaiaf ond rwy'r y gliniaeth neb. Ar ei drigareddau yr adim oll yn byw, gan hynny dewch a llawen hewch can stau i'w byw. Mae newid ei fendithion I gwrdd ag angen dyn. Mae'n foeth ym mhob dibenion, erioed ni fethodd un. Ein bara sydd o bore yn dod o'i ddwyl o ef, a chynnal ein heneid iawn a byth a para'r neb. Ar ei drigareddau yr adim oll yn byw, gan hynny dewch a llawen hewch can stau i'w dyw. Bydded i'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw, bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych, bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus a rhoi chwyd angnefedd. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.